Ice cream, ice cream. Dali na. So, Stop ko. napay mo na. Stop ko. Sa kwarto. Do. Mabilis. Oh. Do. Paano kasi sigaw ka ng sigaw? Check. Ito. Okay. 1. Do. Ay, ayaw mo naman eh. Bilisan mo. 1. Nina, ha? 1, 2, 3. 2, 3, Okay. go. Amoy sabaw. Oh, amoy sa Do. Do. 1, Ayaw mo? Bakit? Ah. O, bilisan mo na. Okay. 1. 1, 2. 1, 2. Sabay tayo, dali. 1, 2, 3. Okay. Ay, nasa na. Dalihan mo na. 1, 2, 3. Oh, sabay. Big. 1, 2, 3. Oh, dali. Sabay tayo. Nina, Oh, very good. Yan. Galing ko. Dali, sinong winner sa atin? Ay, tubig niya. Naku, ano yung ano niya? Dab niya. Galing. Dab. O, game. Bilis. Tama, matatlo. Game. Ay, bilisan mo na. 1, 2, 3, sabay. May, Oh, dali. Mamaya na yan. tama, may mabubusog. Dali na, winner na. Sino Oh, na? game. 1, 2, 3. Bilisan mo na, sabay tayo. Do. 1. Magkano niya lalaki mo? Kasi sigaw na sigaw. Kaya na ano yung... Sugat. Huwag ka kasi sigaw na sigaw. Susugat yan. Sige, do. O, game na. Ang tagal, inayo ko na. 1, 2, 3. Oh, 1, 2. Ay, wow. 1, 2, 3. Go. 1, 2, 3, go. Oh. Tagal naman na eh. Ay, ayoko na. Okay. Oh, 1, sabay. 1, 2, 3. Do. Oh, dali. Oh, game. 1, 2, 3, go. Ay, Do. ayoko na. O, bilisan mo na. Subo na. 1, 2, 3. Very good. Good job. Ano na? Tagal? Very good. Ice Very cream. good. Ang tunay ng ice cream eh. Dali na, talo na nino. Talo si Nina. Try na lang to. 1, 2, 3, go. Hindi kanina. Pa. Ako na, panalo na ninang. Mabilisan mo. Okay, 1, 2, 3, go. Nina, panalo si Kenneth. Ay, ako na. Nina, panalo si Kenneth. Mabilis. Big ice cream. Oh, big na to. Okay, 1, 2, 3. Oh. Short lang yan. Nina. Tunaw na. So, kanina. Big. Tunaw na sa akin, oh. Bilisan mo na. Na. Ay, talo ako. Talo kanina. Yan nga. Talo ka na, lusaw na. Big. Ha? Bigdaw Nina. Talo ka na, lusaw ka na. Gusto mo na yung sa akin. Big na Nina. Oh, sige na, Big. 1, 2, 3, go. Sarap. Papa. Talo ninang, oh. Talo si Nina. Talo si Nina. Big. Talo ninang. Big. Talo si Nina. And the winner is...